تعالوا إلى الخير يا مسلمون، تعالوا لننجح دنيا ودين، تعالوا لنعبر بحر الحياة. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد النبي الصادق الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى أصحابه الغر الميامين، ومن تبع سبيله بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. So langowan o bantogan na kamimilikan o Allah subhanahu wa ta'ala. Mataan a skaniyan i Kadnan a pzimbaan tano. Mataan a skaniyan i psoasoan tano ko manga galbkan tano a simba tano rkaniyan o Allah subhanahu wa ta'ala. Manga pagari a sii ko Islam, so manosiya na kailangan iyan dn. Kinanglan iyan a giyangkoto a kaptontayin iyan ko agama niyan. Kapamakin'gan iyan ko manga pandoan o Islam, manga pandoan a pamakaokit sii ko manga ulama tano. Kagiya so paratiyaya na kailangan na makapangili ka sa galbk a okit a kapakabagr o paratiyaya ka ko Allah subhanahu wa ta'ala. Isa on so giyangkoto a kapamakin'g tano ko manga pandoan o manga ulama tano, ka an miyoman ko sabot tano. Manga Muslim a para pamaratiyaya ko Allah subhanahu wa ta'ala. So kasabota ko agama, okit o agama Islam, na isa nan a kasabapan sa ipakalosod o oripn. Isa nan a sabap a ipakasold sa sorga. Kagiya so galbk a simba ko Allah subhanahu wa ta'ala na amay ka aya kiyanggalbk on o taw na da makaokit ko galbk sa lagid o kiyanggalbk on o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na di oto katarima. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, miyapanotol i Sa'id radiyallahu anhu, anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, "Latattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira', hatta law dakhalu juhra dabbin ladakhaltumuh." Qulna, "Ya Rasulallah, al-yahud wan-nasara." Qala, "Faman?" Muttafaqun alayh. Miyakaokit ko Sa'id radiyallahu anhu a mataan a so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyatharo iyan, sigurado a tig iyan na matondog iyo odi na kasonggilingan iyo so manga galbk, manga okit o miyaonaan rkano. Shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira'. Aya iniyopamaan on o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na giyangkoto a kiyatharoa niyan na shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira'. Aya maana a shibr na sarangaw. Aya maana a giyangkoto a dhira' a giyangkoto a sakabarokan. Aya kaldo niyan na 64 centimeter. Giyanan i iniyopamaan on o Rasulullah. Aya sabap iyan na adn a khatoon ko manga taw a tanto ko mailot a di niyan kanggalbka, tanto ko mailot a kapagiringin iyan ko manga galbkan o manga Kristiyan nago so manga Yahudi. Inisompat on o Rasulullah, "Hatta law dakhalu juhra dabbin." Ba apiya dn a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aya losodan iran, aya okitan iran a giyangkoto a smba a parangan, la dakhaltumuhu, na sigurado dn a tig o Rasulullah na lomosod kano ron pn. Sigurado dn a tig iyan na mokit kano ron pn. Aya miyatharo o manga sahaba, qulna ya Rasulullah, al-Yahud wan Nasara. Ba aya tig iyan a kasonggiringan odi na kiringan matondog so manga adat iran na so manga Yahudi ago so manga Kristiyan. Na aya inismbag o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na antawaa pn a tig iyan. Giyangkai pman a giyangkoto a kiyatharoa niyan on sa a ba apiya pn na aya okitan odi na nggalbkan o manga Yahudi ago so manga Kristiyan na aya kargn iyan na lagid kasla o pso a smba o parangan na lomosod kano ron pn. Na giyoto i sabap sa aya niyan maana na tanto ko mailot a kapsonggiringi odi na kaptondoga o manga pd a manga taw ko manga galbkan o manga Yahudi nago so manga Kristiyan. Giyangkai a hadith na amun makhsus. Langkom a giyangkai a hadith so masosogat iyan. Ogaid makhsus na adn a matataratanto. Kna ba langon a umat, umma o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ba iran di matondog odi na ba iran kasonggiringi so manga galbkan o manga Yahudi nago so manga Kristiyan. Adn a matatanto ko manga taw a manga Muslim a di iran di nggalbkan, psonggiringan iran so manga galbkan o manga Yahudi nago so manga Kristiyan. Ka so timpo o manga sahaba radiyallahu anhum na da maolaola i ba siran na ba iran psonggiringi so manga galbkan o manga Yahudi nago so manga Kristiyan. Giyangkai a hadith na piyakiingatan rktano o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Piyakiingatan rktano o manga umat, manga umat. Piyakiingatan rktano o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko sktano ini a manga umat iyan, ka an tano kasanggilai i ba tano manggalbk odi na ba tano matondog so giyangkoto a manga adat, manga galbkan, olaola o manga Kristiyan ago so manga Yahudi. Manga pagari sii ko Islam. Imanto na tabiya ko di ron kiolaola. Na aya masikaw ron, aya pakarata on sa ginawa, na adn a khatoon tano ko manga taw a manga Muslim a kakaliman iran na siran na manga Muslim siran. Titindgan iran na siran na manga Muslim siran. Isn ka on antonaa i agama niyan. Na aya ptharoon iyan rka na aya agama niyan na Islam. Ogaid na kiilay ngka on so manga galbkan a gii niyan nggalbkn a sii niyan miyasowa ko manga galbkan o manga Yahudi nago so manga Kristiyan. Aya ibarat iyan, so kanggalbka ko giyangkoto a kaslaslaa ko kinimbawata ko Isa alayhis salam na galbkan anan o manga Kristiyan. So kambirthday na galbkan anan o manga Kristiyan. So kasolot sa manga galbkan, manga nditarn a pkhasawan on so manga awrat tano, na galbkan anan a manga Yahudi nago so manga Kristiyan. Na giyanan i iniyan maana na sktano na apasn tano i di tano mapd ko lagid anan a manga galbkan a matondog tano, odi na manggalbk tano so manga galbkan o manga Kristiyan a isasapar o agama tano a agama Islam. So kaslasla ko Mawlidun Nabi. Kaslasla ko giyangkoto a kinimbawata ko Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na isasapar anan o agama tano a agama Islam. Makalolosod anan sii ko galbk a bid'ah. Makalolosod anan ko galbk a bid'ah. galbk a inimbagobago sii ko agama tano a agama Islam. So kambadi ko giyangkoto a kinimbawataan rka na da pn anan pamakaya ko agama tano a agama Islam, makalolosod pn anan sa inimbabago sii ko agama tano a agama Islam. Katawan iyo i kasla a dosa o taw a di makanggalbk sa ba niyan di kambabagoi so agama tano a agama Islam. Aya dosa niyan na di skaniyan kapd sa giyangkoto a shafa'a, so kakashafaata o Nabi sallallahu alaihi wasallam ko manga omat iyan amay ka matay na da skaniyan makatawbat. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Pangilayan tano sa okit i sktano na malidas tano, malipoas tano sa maoto sa aya niyan maana na di tano manggalbk, di tano kasonggilingan so manga galbkan o manga Yahudi nago so manga Kristiyan. Isa a okit na sabotan tano so agama tano, knalan tano so agama tano, so manga moriyataw tano na apasn tano i siran na mapd siran ko manga taw a siyabot iran so agama iran. Mapd siran ko manga taw a siyabot iran so titotito a tindg, aqida, ko kapsabota ko Qur'an nago so hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ilaya niyo man so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka miyokit skaniyan sa marasay, miyokit skaniyan sa mapasang ko timpo a di niyan di kipanganggatn kindawaan ko giyangkai a agama tano a agama Islam. Miyokit skaniyan sa miyapamantor skaniyan, miyaradiyam skaniyan o manga omat iyan ko kiyapangani niyan kiran sa tabang roo sa Taif. Da iran tabangi so Rasulullah, piyamantol iyan siran pn, ogaid na da niyan pn isorindir so kipndaawa niyan ko agama a tito, agama a Islam, ka an makalapat, an kasaboti o manga omat iyan. Miyatharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sii ko maana niyan, maana, fima ma'na al-hadith, a so, tig iyan, so manga nabi na so manga nabi a miyaonaan iyan na miyangni siran ko Allah subhanahu wa ta'ala sii ko timpo a siniksa siran o manga kawm iran, manga taw iran, na tiyarima kiran oto o Allah subhanahu wa ta'ala. Tiyarima o Allah subhanahu wa ta'ala so manga pangni o miyangaoona a nabi, miyangaonaan o Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ogaid na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na da niyan oto nggolawlaa i ba skaniyan mangni ko Allah subhanahu wa ta'ala sa kabinasaan so manga omat iyan. Ogaid a tig iyan na, ogaid na aya pinggolawla o Rasulullah na so pangni niyan na ininggagawri niyan sa roo niyan bo pangniya ko Allah subhanahu wa ta'ala sa yawmal qiyamah. Sa aya maana niyan na pangni niyan ko Allah subhanahu wa ta'ala na mashafaat iyan so manga omat iyan. Mashafaat iyan so manga omat iyan, so pd ko manga omat iyan a pmakanaraka. Liyo ron so manga taw a di siran galbk sa galbkan a inimbabago ko Islam, inimbabago ko agama tano a agama Islam, ka di siran kasafaat o Nabi amay ka siran di siran tawbat. Manga pagari sii ko manga pagari akn a manga Muslim. So agama tano na kailangan na kasabotan tano. So manga moriyataw tano na kailangan na mambiyat tano ka an iran kasabotan, an iran maknal so agama, agama tano a Islam. Opama ka so manga pd rktano na miyakalampas dn so idad iran, na imanto na madakl a khatoon tano ko manga ulama tano. Polowan dn imanto a di ndawa sa Facebook. Na pasn tano i sktano na mapamakin'g tano a giyangkoto a manga pandoan iran. Ka an pkaomani so sabot tano, an pkaomani so kapkakilala tano ko Allah subhanahu wa ta'ala. Innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Aya bo a titotito a maalk, maalkan ko Allah subhanahu wa ta'ala, na so siran oto a manga taw a miyamakatontay, kiyasabotan iran so agama iran. Katawan iran so pnanggilaan iran a galbk a inisapar o Allah subhanahu wa ta'ala. Katawan iran so galbk a pnggalbkn iran ka inisogo kiran o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkai a manga bitiyara tano na kna ba ini atake sii ko aya niyan maana na manga taw a pkhasogat iyan. Aya mataan na manga pandoan ini a manga kakmpt. Pandoan o agama tano a agama Islam, sa kalokalo na so pmakin'g on na makanggay ron a gona. Manga mu'min a pmaratiyaya ko Allah subhanahu wa ta'ala. Mbalingan ko rkano, panamaran tano, aya sktano na kasabotan tano so agama tano, nago so manga moriyataw tano na kasabotan iran so agama tano, ka an siran mapd ko manga taw a miyatharo o Allah subhanahu wa ta'ala a siran bo, siran i titotito a pkhalk odi na pmaratiyaya ko Allah subhanahu wa ta'ala. Pangnin tano ko Allah subhanahu wa ta'ala na makambaragon rktano so giyangkaini a makmpt a osayan tano ko manga pd a osayan ko agama tano a agama Islam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.